Reveal and Restore YouTube channel ngai na ana angel te teng tunga masana kipa thu kahon gen ahi Jesu Sihna le Thohnawnna to kisai tuni ina gen le sak tamma ma omte sut khom le chi hi Jesu Sihna to kisaya Jesu pen crossa sitak tak lo ahi chi uhi hoicha Jesu Thohnawnna to kisaya Jesu luang pen anung zui ten han khu kapat aguk mangwa hi chi bangleng om hi Christian ihi na Jesu Sihna le Thohnawnna pen eite kibulphuhna le I huam pi penu ahi manin hiai te adik le diklo ithei chiangu poimo pet ma hi ahi ithil gintak ahom pi gingta I kha ya ahi kele adik ma gingta hi kha hi ya chi pen the nge ding ahi hoijakin Jesu Sihna le Thohnawnna to kisaya gindan le gendan diklomte sut khomni Jesu crossa sitak taklowa han khuk vota akisial le honghal non ahi hiai bangchidan ahi diale adikma ahi khadiam Jesu sitak takloma ahi diam sut khomni pathian lauma ma mi khat arimathia khomi Joseph kichipan Jesu luang anget lain pilat in asi le silo sepai heutu huai kyanga kanchian masahi cross a ahai kang teu asi baina dingwa agu teu suktan sak zelu ahi Jesu bel anasi hitak zekin agu le suktan ngai non lo ahi huaicha ithei diwa hoichu Jesu si le silo vel chian tu a pangte Jesu nungzoi te hilo ahi Jesu khailum tu apang rom se pai te hiu ahi asita chi gen chiang tu pen bangle rom se pai te lakale ase pai naran te hilowa mi za lak vel te tunga heutu centurion kichi ei pawa za heutu kichi pa hilai ahi hoijaka ito pa Jesu pen crossa sitak tak ma ahi chi thei chiang tu te chu Jesu nungzui te kya hilo rom se pai te kya le hilo pilat kya le hilo Jesu Sihna dinga nasataka panlatu siam pulian tele farisai tenle Jesu si ahi chi pomma mau hi ahi huaijakin crossa itopa Jesu pen sitak tak ma hi ahi nungzui ten Jesu luang han khu kapan anagu u ahi hiai dana gente thilgen adik lodan isun nonding Jesu ki vuina han khu bang din mun ahiale Jesu luang pen miten amok guk thailo na diwa veng bit tu khau tak noya ki vui ahi siam pulian tele farisai ten pilat kyanga ngit na bola miten amok guk thailo na diwa rom se pai hang san ma ma ti agat saku ahi han kongleng asilu hilai ahi Jos McDowell in agel the new evidence that demands a verdict kichi lai bua Jesu han veng tuti sepai soma pana som thum lakvel hidingu chi huai ahile rom sepai te reng paidan a decurion reng khat command nanwaya han khu kigat chi na ai huai rom sepai ten nita ka duty namunu hoihtak duty lo hiam ahi kele apai sanule ahin na u tan dingu chi na ai hiai han khuk veng tuti sepai naran hiam ahi kile minaw tang hilo ahi rom sepai te hiu ahi rom sepai te ahi danu chet na hoi ma ma chu asi di u lawa siam pute kyang vana imasa u ahi Jesu nungzui te bangdin mona om wale Jesu nungzui te ichi midoi lokngen hi u ahi asi khak ding u lawa Jesu tai mangsan hitelu ahi nungzui te laka anhang san deu Peter huai pa na tomin le Jesu agala panzui hitel ahi anunga kithei hem mo bol zoma lai hiai manga doilok ten Jesu luang wagunga ma lo dingu ahi chi chu chiang taka thei mai ahi Jesu nungzui te ngai to na bang a oma Jesu nungzui ten Jesu nung azui laiwa Jesuin salama kumpi lalgam hon tung ding non ding le zudate kumpi
hong hi dinga gintak na lian pi to anazui ngit nge tu hi ahi hucha Jesu in David lalgam atun ding ding kal ngak la chi taka ngak la Jesu nung azui zui laiwa Jesu cross a kil den a hong om mai ma pen alamet na uto kinnak gamla lotel ai nung zui tele ngui takle beidong taka om ahiwa Jesu luang guk di lam angai to nawa om khama ma lo ahi luk bung som ni li tang som ni le khata emau lampia ki ho te ki ho na pat Jesu nung zui te lung sima chiang ma ma ai Jesu luang guk khiakin bang phat tuamna nung zui som le ni ten ani diwale nung zui te mi doi lok ngen ahi danu igen hinta aya tom chik sunga din mi hang san ma ngen danina ngai sunzwal tale mi hang san hiwa hucha Jesu luang vagu hemok hitale ule akan nan na di bangma lo ding ahi lo tak bangma nei lo ding ahi Jesu Sihna apan Thohnawnna lo hi hen la huai Jesu a Thohnawnna lo siluang pen nung zui ten vagu hia bang hile huai asiden mi khata dia nung zui ten zuaw gen a ahin na u pengam lo ding ahi nung zui te laka mi khat le ni in zuaw ge na Jesu Thohnawnna ahi cha ki ko pi a singam bang a om zen ule le Jesu nung zui tengin zuaw pi khat hai gup a ahin na u tan ngam vek lo ding ai hoi cha hi chin gen lai le nung zui ten Jesu pen Thohnawnna ahi chia mi te hem som hi leu ari mathia mi Joseph in Jesu luang pilat kyanga anget khita mi te thilo namun koi hiama vui mang dingu ahi Jesu luang nung zui ten gu bang hi zen le u han khuk va ho angai lai diam hai ngai to ni nung zui ten Jesu luang gu khia hi le u zingkala Mary Magdalene in han khuk va phalo dingu ahi nung zui ten Jesu luang akoi na u ahi kile avui na wa va pai zo dingu ahi wacha Mary te nunga lam dang sa a han khuk lam zuana Peter va tai doi zel lo ding ahi Jesu luang bidang te guk bang hi zen le bang achi dia le nung zui te lo midang kwa te hiamina Jesu luang gu bang hi zen le u anunga hon phol khelo ding ahi siam pulian te le farisai ten Jesu diklo na ding asun azana zongin nge tu ahi adik na to male siam lo tan te na dia pan la te hi wahi wai jaga farisai te le siam pulian ten Jesu luang aphol hiak ding ombang hi zen le kinak thalop lo tel ding wa nak phol hiak lo tel ding wai Mary Magdalene ten han khuk thei khial kha u ahi hiai bang le dikhel lo ahi dan isun non di Mary Magdalene ten Jesu han pen thei khial kha ahima dingwam ingai to na paisau sak zwal ni Jesu han khuka siala a om lai le hoi taka mu ahiwa hiai tia dia Jesu ki vuina han khuk hai wal hilo ahi kum tampi nunga vaho chi le ahi kewa azing khong ma a vaho pa hiu ahi hucha vahai chi tel chu ginta khwai ma lo ahi numei khat chau vaho le hilo lai wai jaga ani wa Jesu han hai tua ku chi chu thil hingal lo ahi bang ting hile Mary Magdalene ten Jesu han pen thei hial khain ko izwal tale achile hiai numei te nunga han khuk va endia vakwan Peter in le han khuk va thei hial khazel tel ahidiam han khuk dangma va en khanon ngal lo ding hi Peterina ahile hichi in gen laini Mary Magdalene te bana Peter na tomin Jesu han pen thei hial a han khuk dang va en khadanina koi izwal tale huchi bang hi zen le Jesu ki vuina han khuk pe na pan Jesu luang pen miten hon la hepa dingwa Jesu Thohnawnna lo ahi chi a hong tang ko pa ding ahi aya huchi banga Jesu luang phol hiak ding le tang ko pi ding kwa man anunga bangma nei lo u ahi Jesu Thohnawnna lo ahi hiai pen hallucination ahi Jesu na nung zuite asi sanchanga anung zuiten mis lawa amis luat jakwa hallucination nei u ahi
chi bang leng omu ahi mi hingten hallucination experience thei tham ahi hi le mi khat hilowa a hon pi a group hallucination kichi thil om thei lo le om ngei lo ahi nungzui ten avek piwa tha khat thu a group hallucination experience ve ko chi chu zuaw man lo ahi thilom ngei lo le thil hi thei lo pi khat ahi jesuin adam laya anungzui te kyanga thu anagien khol tengle anungzui ten anamangil hin vektawa jesu atho non di lamlam ngai twa kha kille nei khanon lo ahi huchin nungzui ten jesu thohnon amu tungwa sikha sajama ahi nungzui te laga thomas bangin gingta zo ma lowa amit ma amu masya ahut ma a jesu a hoi khang masya gingta zo lo hitel ahi hiai pan hiai teng ingai to khom changin lungsema dotna honglut hun khop om ahi jesu thohnon lo ahi le bang zia ka jesu han khu veng tu rom se pai ten lau u ahi di jesu thohnon lo ahi le jesu luang pen bang zia ka tu ni tan phol khia ka om lo ahi di jesu thohnon lo ahi le bang zia ka nungzui ten jesu luang gu khiau ahi chi a hwai gen na dia siam pulian ten han khu veng se pai te sum tampia agwai u ngai ahi di hiai dotna te dawnna siam pulian te farisai te le setan mi zat ten dawnna hon pethei dingwam jesu thohnon ma ahi hun tam taka nungzui te kyanga kilaka van aka in le amit ma un mu ohi jesu thohnon hi chi chetna hoi pen chu hiai ahi nungzui doi lokten si ngam a jesu thohnon thu atang ko piwa ahin na u jesu adia apyak vek ngam na u hiai ahi jesu thohnon chi a chetna hoi ma melma pan bang teng ina dal ma le khovel miten bang teng gen ma leu I to pa zo sihna a pan wal zo a thohnon ma hi ahi hiai thudik kwa ma pilna siam na in nial kal zo lo wa melma pa thahat na in le dal zo lo ahi khovela ginglo te pathian te asi nun bang ma zak ding omnon lo wa eite pathian bel sihna a pana wal zo wa eite adia van muna mun bollel ahihmanin ginna ule ilam etu athon hilowahi adik le ahing ma ahi chi ichiang ma oi Bible jesu thohnon ahi achi le thohnon himai ahi Bible again adik lo bang ma omlo ahi wajaka gin tak ding himai ahi aya tunin Bible jesu thohnon ahi achi jaka jesu thohnon ahi chi mai te hilowa ihin khwa ma jesu thohnon ahi chi chiang taka theite ihu poimo hi ahi jesu thohnon tak ma ahi chi chiang taka theya experience te ihu de huai ahi nungzui ten hiai thudik asi pi ngam bangwa hiai thudik din pi a si pi ngam ding in le initeng hin khwawa jesu thohnon tak ma ahi chi experience to zel thei ding in to pan honom pi chatta hen